Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Namai kepeikeu zie 29 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Sungkling Bay of Bengal gene hang ze Bangladesh kedei benai West Bengal State ge tettibe ntak mai tingmuî ge natri Cyclone Remal wangbe gene North East State pebâm kechâm châm ge du nzenai kepeikeu zie 28 dam mai ge du tingrui nchi sang ze rui zai tingkai gui nchi sang ze gui de lei. Zaine North East State pebâm kechâm châm ge du nzenai dam mai ge Cyclone Remal natri deitau ze tingrui nchi sang ze rui zai tingkai gui nchi sang ze guibe gene ngkeune ze North East State Assam, Manipur, Nagaland, anui Zeliangrongme bambe bam ramme ge du lung hereu ze anui Zeliangrongme ki ramme du tingkai gui nchi sang ze guibe gene mei, tingrui nchi sang ze ruibe gene mei nu, hemei meibe gene mei, zai himbang kaukeube gene mei ze heki gekie ze tew nsia nibe du ngau de lei. Zai Indiaram ge ting i ra zai sia ra hangge pie ze ning katinggeume IMDme ne sa ze nzenai dam mai ge North East State pebâm kechâm châm ge Cyclone Remal natri deitau ze tingrui nchi sang ze rui zai tingkai gui nchi sang ze guibe namai kepeikeu zie 29 sum mai ge du deitau leu gu rei lei ze du kacheu de lei. Zai nting ra hangge tingrui nchi sang ze rui zai tingkai gui nchi sang ze guibe hige petau nang pia lei mak zai na miki ge bam ra lei hela tatpat mak ze, zai himbang kaukeu ze miki deitau rabe bam bam zai na himbang ze du pema pie ze kui mbia ni lau zai chirunne mak ze chuna tingruibe season hangbe ziegene zai tingruibe ge tingkai du gui mpam chibe ziegene miki deitau rabe kaukeu ze pa nchui ramme ge himbang du ling gai ma ra lei pechâng châng ge du kakleube pat ze tew kakleube wang mak ra hanggene zai chirunne mak ze pebâm siabe ge lungme ramme chize nting ra hangge chuna tingrui zai tingkai guibe ting ge ze pebâm siabe bam ge bam ramme miki gene tat mbia di se du i lei, miki gene tat mbia ze pebâm yibe ge mesi miki na mei, mekangpuipeu mei miki ge nseu kuâ dibe ze peize kakleube patbe gene lung kahereube dau mak ra hangge nting kau le ra hangge. Zaine Tripura State ge du tingkum getie 67 changme ne aigum tingrui gai ta dibe namai lut ge nchat kak 24 tingrui lei ze kacheu de lei, zai chize natri Cyclone Remal deitaube gene lei, zai Tripura State ge tingkai gui nchi sang ze tettibe hema mai ge per hours ge 165 kilometers tingkai gui lei ze du kacheu lei. Zaine Tripura ge Cyclone Remal natri deitau ze tingrui nchi sang ze rui zai tingkai gui nchi sang ze guibe gene ziemmename teilungbe ramme mei, zai government gu petau dibe kechâm châm tew nsap kai nibe mei ze tew nsia nibe 2.50 crores mi ria tew nsia chang lei ze Tripura gu Power Minister Ratan Lal Nath ne nzenai dam mai ge sa lei. Zaine North East State Assam Morigaon District Digalbari area ge du student leisiname mina hangkat nzenai dam mai ge tingkai gui nchi sang ze gui ze himbang kaukeube gene dapchat ni lei ze kacheu de lei, zai chige student leisiname school leisiki tat ra hangge tempo gari gene tebeitewpat lei ze kacheu lei. Chipau luge tingkai gui nchi sang ze gui ze himbang kaukeube gene pa chuabe gari ge dap kaibe gene pechu dapchat ndi de lei ze sa lei. Zaine Assam Cachar District ge du nzenai kepeikeu zie 28 dam mai ge tingkai gui nchi sang ze guibe gene Deputy Commissioner gu office taki tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Conference hall ziemmename wang herua ze kaheruabe bam heki mpum tingkai gui nchi sang ze guibe gene gui nsia ni zai heki du tew nsia ni de lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Cyclone Remal deitau ze tingsiabe ziegene Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne school leisiki ramme leine namai kepeikeu hezie 29 sum mai riak kechang nam ze kamtuâ ra de lei ze kamkeu gai de lei. Zai Assam Dima Hasao District ge school leisiname ramme chî mak ze nzenai kepeikeu zie 28 dam mai ge tingsia leu se du school tat ra hangge school leisiki wangchang kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam district pebâm kecham cham ge school leisiki namai kepeikeu zie 29 dam mai riak kechangbe nam ze kamtuâ rabe zaine nting ra hangge ranggaibe district ramme ze Nagaon, Hojai, West Karbi Anglong, Karbi Anglong, Golaghat, Dima Hasao, Cachar, Hailakandi, zai Karimganj district lei. Zaine Assam Dima Hasao district ge du nzenai dam mai ge tingkai gui ’nchi sang ze guibe gene, zai tingrui ’nchi sang ze ruibe gene, hemei meibe gene, zai tingsiabe kechâm châmbe lam gene, ziemmename bambe heki du gekie tew ’nsia ’ndi, zai gari ramme du himbang ne kaukeu ze dam ’nsia ni, zai hemei meikeu ze gari ’mpuiki mei nam ni, zai hedui lo peranchi ze lobe gene gari ’mpuiki teitat tibe ramme du misongga ze bam di de lei. Zai Assam Dima Hasao District lung ge lungme ramme leine chi ra hangge tingsiabe gene kahereube kechâm châmbe daube ge Dima Hasao District gu District Disaster Management Authorityme je helak ra hangge phone number chuna nang screen ge ngau ze bambe phone number ramme ge helak kai lau. Zaine chuna North East State ramme ge Cyclone Remal natri wang ze tingrui ’nchi sang ze rui zai tingkai gui ’nchi sang ze guibe North East State Nagaland ge â wang rabe pakadaibe ’ncheukeu railangbe chai kakria wang leu gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland gu NSDMAme ne ’nting ra hangge rang gai ze la, zai District Disaster Management Authorityme ramme benai Line Departmentme ramme ze du kahereube wangbe ge kelo ze pie ze ning tinggeu chi le ra hangge ’nting ze kedakua ra hangge du rang gai de lei. Chirunne mak ze NSDMAme ne publicme ze du tingrui zai tingkai guibe ge ’nting ra hangge hekatew ra hang picnic tatbe zaine kechâm châm kahereube daubuibe tâ ramme ze tewselau ze du rang gai ze la lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge ’nzenai dam mai ge pebâm kechâm châm ge himbang gekie du kaukeu zai hemei du mei de lei. Himbang gekie ze kaukeube gene chuna kebabe peibe power supply line ramme tew ’nsia di ze district lui mui ze lamui. Chirunne mak ze Lumding gene Silchar tatbe gari tiebe ’mpuiki railway line ge du hemei ne mei nam di ze gari tiebe ramme tanrui chilak ze la, zai gari ’mpuiki kedibe National Highway 27peu Haflong gene Silchar tatbe ’mpuiki ge Dimuru Chara River ’nggeuki hedui dibe gene gari ’mpuiki teitat di ze gari ramme tanrui chilak ze la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Mizoram, Meghalaya zaine Assam ge ’nzenai dam mai ge Cyclone Remal deitau ze tingkai gui ’nchi sang ze gui, zai tingrui ’nchi sang ze ruibe gene ziemmena hang 31 chai chang de lei ze kacheu de lei. Tingmuî riâ kechangbe ge, chisingbe ge, zai chipau ruage Mizoram gene hang 27 lei ze sa lei. Zai tingrui ’nchi sang ze ruibe runne mak ze tingkai gui ’nchi sang ze guibe ziegene kebabe peibe power supply line ramme tew ’nsia kam di ze Assam benai Mizoram district pebâm kechâm châm ge â kebabe power du ’ngga ze la lei. Zaine North East State Mizoram ge hemei meibe ze Melthum benai Hlimen ge tingchu ka ’ndui gaibe ge hemei meikeu de lei, chigene ziemmename ze chai kangkie lei. Chirunne mak ze Hlimen, Salem zaine Falkawn areas zaine Aizawl ge du hemei mei lei, zai chige du ziemmena gekieme chai lei ze kacheu de lei. Zai chuna riâ chang ze hemei meibe gene ziemmename gu kechaipum gekie ze lupat mak ze la rei, chaibe ’nsa ze chisona kie ze hangleu gu rei lei ze kacheu de lei. Zai District Disaster Management Authoritiesme, policeme, mâtatewme zai localsme ramme ne chi mei meibe gene ziemmename je meichim dibe kechaipum ramme ze ’nripat chi le ra hangge penui rankai ze tâtew ze la lei. Zai Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne state gu Home Minister zai senior officialsme ramme je du ngua lu ze thaunang meeting herua bam lei ze du kacheu de lei. Peting siabe lam ge pie ze ning tinggeu ra hangge. Zai chige Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma ne kamkeu gai de lei, kecharangkâng lungkahereume ramme je pei ra hangge du crore 15 zai chige mei meibe gene mei zai kecham chambe gene chai dime ki kelak ramme ge mina hangkat ge kecharangkâng lak 4 lak 4 pei gu lei ze du kamkeu gai lei. Zaine North East State Assam, Meghalaya zai Mizoram ge ’nzenai dam mai ge natri wangbe gene ziemmename hang 31me chaibe ze Mizoram ge hang 27, Assam ge hang 3 zai Meghalaya ge hang 1 lei ze kacheu lei. Meghalaya ge mina hangkat chaibe ze East Jaintia Hill District ge wall bakkeube gene dapchen di lei ze kacheu de lei, zai mina hang medaime du hemei meibe gene kahezam lei ze kacheu lei. Zai Assam ge mina hang chum chai zai hang 17 kahezam lei ze kacheu lei. Hang chum chaibe ze Kamrup Metro zaine Morigaon District ge lei ze sa lei. Zaine North East State Assam gu State Disaster Management Authority, SDMAme ne sa ze Dhekiajuli, Sonitpur District ge school leisiname gu gari bus peireige himbang kaukeube gene school leisiname hang 12me hezam zai hangkat chai lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Morigaon pebam kecham cham ge du kakleube patbe gene hangmengeume kahezam lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne pelungsia ze state gu Chief Secretary dage penui kibaume kahereume kibaume je pi ze ning tinggeu ze nga ra hangge du rang gai lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge kakleube patbe bam ramme ze 14 district lei: Bongaigaon, Chirang, Darrang, Dhubri, Hojai, Kamrup, Kamrup Metro, Karbi Anglong, Kokrajhar, Morigaon, Nagaon, Sonitpur, South Salmara, West Karbi Anglong ge lei. Chirunne mak ze Dima Hasao ze aige kai ngai ni de lei, zai Dima Hasao district ge du lei. Zai Dima Hasao district peloram anui Zeme ram Dauben ge du nzenai dam mai ge ntri wangbe gene hemei meikeu ze kelak 6 riagum ze heki hemei ne mei nsia ndi lei ze kacheu de lei. Kagene chige mei meibe gene ziemmename dage kahereu ba ngga lei. Zai chige mei meibe ze penui kelak pampaume ramme helu tâtew ra hangge tatkam dibe gene lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao district ge nzenai natri wangbe gene ranggiabe ze chuna riâ kechang â ziemmename chaibe zaine kahezambe kuâ seumerei lei. Zaine North East State Nagaland ge du namai lut ge cyclone Remal deitau ze tingsiabe gene chuna hangmedai chai chang de lei ze acheu, zai ziemmename bambe heki du hedai riagum ze tew'nsia chang de lei ze kacheu lei. Nagaland ge tingsiabe gene chuna namai lut ge hangmedai chai chang dibe ruage mina hangkat ’mpeumi napoine tingkum 7 kau ze Laruri kelo under Meluri subdivision ge hedui ge keukeu gai ze chai di lei ze acheu de lei. Tingrui chi sang ze rui zai cyclone wangbe gene, zai mina hangna ze Wokha district ge dui dang ’nggua gaibe Doyang Dams ge keukeu gai ze tat tibe hemamai ge chai di lei ze acheu, zai Phek district Rekezu ward ge kechîngme ’mpeunung mina hangkat du wall bakeu ze dapchat ni lei ze senior official besuitewme ne sa lei. Zai Delhi gene Varanasi tatbe ziemmename je pungbe passenger Indigo flight neilimbe ge bomb la lei bei ze tat mak ze tew'nsau ni lei ze kacheu lei. Zai chige kereime security zai bomb tewkaminme bau, bomb disposal teamme bau pe bam ge wangchang de lei ze airport officialme ne sa lei. Zaine Jammu and Kashmir ge chuna ting ge lum gaksangbe ziegene ’ncheukeu hezie 1 gene seu ze school leisiname ramme ’ntak ra hangge hezie 46 summer vacation pei gu de lei ze Jammu and Kashmir gu Directorate of School Education Jammu, DSEZ ne ’nzenai dam mai ge rangba gai de lei. Zai Jammu and Kashmir gu School Education Departmentme ne sa ze Jammu and Kashmir ge chuna ting ge lum gaksangbe ziegene hezie 46 ne hangge sau ’ntak ra school leisiname summer vacation peibe ze ’ncheukeu hezie 1 gene chu ze ’ndikeu hezie 16 riâ lei ze kacheu de lei. Recognize tew lube government gu zai private gu school leisiki ramme leine ze. Zai mi ning daulakbe China ge â ziemmename ne chiambe machine ne heteimi tewzun lube robot dog la lei. Chipau robot dog peireige ze gimi kapsau dai makbe automatic rifles du kaidau dui ku lei. Zai chipau robot dog ze hereitew ra hangge tat ze zaine ziemmename sua tat rai ra kau lei. Machine controllers ne teitatew ze pe pî pak gum ze, heteipui pak gum ze pak dau duibe robot dog lei. Chipau peireige ziemmename ze gimi ne kap ra hangge du gimi kapsau dai makbe automatic rifles du kaidau dui ku lei. Chirunne mak ze China ge â limrobe drone peting ketie ze limro dau duibe, zaine automatic rifle gimi kap bam dau duibe, kaidau duibe drone ramme du la lei. Zaine Chiname ne aize penui gu robot dog benai limrobe drone automatic rifle kaidau duibe teiliabe ze Cambodia kedei ge military drill tewbe gene teilia de lei. Zaine North East State Manipur ge du ’nzenai dam mai ge tingrui ’nchi sang ze ruibe gene ’nggeuki heduipui hang ze kaha kena tew'nsia ’ndi ze gari ramme tat ’nrui daulak ze namton de lei ze kacheu de lei. Manipur ge tingsiabe gene kaha kena tew'nsia ’ndibe ze Awang Sekmai Bridge, Sekmai ’nggeuki ge Awang Sekmai gene Lekhin Thabi tatbe gari ’mpuiki ge zaine kat ze Hangel Tong ge Imphal ’nggeuki Maibakul ge lei ze kacheu lei. Zai chuna Ukrainian gu President tabam pungbe peu Volodymyr Zelensky ne Ukraine kedei gu President tabam pungbe tingkum mengeube gu term ze luai de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Russian gu President Vladimir Putin ne Ukraine kedei ge presidential election bam ra hangge nang gu de lei ze kacheu lei. Zaine Rajasthan State ge henai kum hangge ’nzenai kepeikeu zie 28 dam mai ge lumlang lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan State Churu ge ’nzenai kepeikeu zie 28 dam mai ge lumbe temperature 50.5 degree hang chang lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan State Churu ge tingkum 2019 ’ncheukeu zie 1 mai ge du lumbe temperature 50.8 degree hang chang lei ze sa lei. Zaine Delhi NCR ge du henai kum hangge ’nzenai lumlang lei ze kacheu lei. India Meteorological Department, IMD me ne sa ze 3 Delhi NCR ge ’nzenai kepeikeu zie 28 dam mai ge lumbe temperature 50 degree hang chang lei ze sa lei. Zai Indiaram ge henai kum Lok Sabha election bam loi lube gu results pat makbe suage Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Tamil Nadu Kanyakumari ge hezie kenane hangge kepeikeu zie 30 mai dezaine tebeitew tat ku lei ze kacheu de lei. Hezie kenane hangge tebeitew tatbe ge meditation Vivekananda Rock Memorial Hall ge kepeikeu hezie 31 mai dezaine tew gu zai Kanyakumari gene ’ncheukeu hezie 1 mai dezaine helet wang dai gu lei ze kacheu lei. Zai tingkum 2019 kum gu Lok Sabha results pat makbe suage du Uttarakhand Kedarnath ge du Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi tingkum 2019 kum ge du kaklum de lei. Aigene nemai kepeikeu zie 29 tingkum 2024 sum mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.